Acha gurubari, mendong kaji meya. China, mar kajim. 1 4 3. Añ minañe free. Abe, hani be, bani likan hapanum. Wow, what a beautiful girl. Dula, line bu marao no liye. Dula bu. Oh no! Abe, auri, auri, auri. Nei do tire tattoo bai ikde china be? Iya be, tire tattoo bai ikne be. Wow, she's tattoo wali. Let's go. Hi, tattoo wali. Hi re tattoo wali, hi hi re tattoo wali, hi re tattoo wali, hi hi re tattoo wali, jaane jigar sari umar. Oh no! Niya do tattoo do ka tana. Manding tinda tai kene lolo da tin toena. Añ do tattoo ñ mena taikina. Añ do nelke regeng chirgal la je na do tattoo do ka tana mente. Ende do kam kaji endo, chapra bu namked porem kaji tane. Abena excitement nelke te ondo kañ kaji kina. Hau dula bu class, abu bell sari ine. Oh shit! Oh no! Nei do inanga hapanum chi be? Inanga hapanum chi do ka. Aege. Nei yo abu classmate chi be? Endo ndo, abu classmate gi chando? Chuile admission tab keda be? Ne musing admission ked do. Sala hon saben adan tero kam kaji tene. Añ doñ mena tana adan aben turang. Na sir ta udub kerke bu do, madu bu jome auri. Dula, sir huju purboru, sorry bu kaji iye, ndo kai udub kerbue. Okay, dula. Oi, tattoo wali. Sorry, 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 sorry. Mandi tinda wali. Abe yaar, china koñ kaji tene. Ni do nama huju kine nei nutumo kañ dana china menting kiya iye. Hi, beautiful girl. I mean to say, abena nutum do china? Aña nutum do Gurubari. Gurubari, Gurubari, Gurubari. Famous ama daradari. Gurubari, we are very, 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 very sorry to say you that you are tattoo wali. It's okay. Na sir huju yende sir ta alom udub kerliya ho. Sorry pe kaji ediñ ondo chinañ udub kerpea. Kape kaji ediñ de udub kerked pea nang. Yeah! Thank you, thank you, thank you so much. Acha Gurubari, mendoñ kaji meya? China, mar kajim. Okay, kaji tene ayumem ho. 1 4 3. Añ minañe free. Oh no! Hey, Popo, chinam chika taikina? Chinam kaji taikina hani? Sir, gapa math exam mina cha, ente math ling discussion taikina. Math em discussion taikina? Añ do lule master em samjhao kadiñe. Kañ samjhao taniñ mena tana. Chinam kajiye mente añ thik teñ dana hela. Mea ateñ discussion taikna men. Misen chapra mea bari dateñ honjor na mea madana. Sir, añ doñ men moya leka toram ben honjoriye.